Nyob zoo tag nrho txog nej txhua tus yom. Hmo no tsis muaj dab tsi ua kiag, ces hmo no nws yog ib hmo tias zoo heev thiab hmo xyeej heev. Hmo no yog hmo 14 yom, kaj ntug npwb mus hnub 15 yom. Ces kuv thov tias hnub 15, txij hnub 15 mus rau yav sau ces thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no, ho nej txhua leej txhua tus tab tom nkag tuaj xyuas kuv lub YouTube no ces thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau tag nrho txhua txhua hnub rau lub hlis no thiab tag rau xyoo no yom. Ho qhov thib ob txuas ntxiv mus ces kuv xav thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus pab kom tias ib yam kuv tshooj YouTube no nws kom mus tau raws li kuv lub siab xav yom. Ces nej leej twg tab tom xyuas kuv lub YouTube no ces ib yam tias tus tias thawj thawj zaug xyuas kuv cov YouTube no ces nws pab nias lub liab liab nram qab yom, ib yam tias lub đăng ký no yom, ces pab sib pab yom. Yog hais tias nej tus tias xyuas no ntau zaug no ces pab txhawb nqa kuv thiab na. Txog thaum twg tias kuv ib yam tias kuv muaj txoj kev tias mus raws li kuv lub siab xav lawm, mus tau li kuv lub siab xav lawm, kuv yuav nco nej tshav ntuj thiab kuv yuav tsim hnov qab tias nej leej twg pab kuv, kuv yuav tsim hnov qab nej yom. Thaum twg nej muaj dab tsi xav tau kev pab los nej hais rau kuv tau, ces kuv yuav pab txhua nej, kuv yuav pab nej txhua zaug li raws li nej lub siab xav thiab kuv yuav pab nej txhua yam raws li nej lub siab xav yom. Yog tias nej pab kuv lawm, ces kuv tsim hnov qab nej ne, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus yom. Thiab qhov thib peb ntxiv no mus ces kuv tsis muaj dab tsi thiab. Qhov thib peb ntxiv no mus ces kuv ib yam rau qhov tias nej tus tias ib yam tus thawj zaug thiab nyob deb tau saib kuv lub YouTube no nws tej zaum nws tsis tau paub txog kuv lub npe yom. Kuv hais qhia kuv lub npe rau nej sawv daws yom. Ib yam tias nej cov tib neeg nyob deb tias tsis tau paub txog kuv lub npe no, kuv lub npe nws hu ua Ntxhais no. Lub xeem ces yog xeem Hmoob Lauj na, xeem Hmoob Lauj, Ntxhais xeem Hmoob Lauj yom. Kuv nyob rau lub tias xeev tias Haj Zas na, ib lub yaj no yom. Nej ib yam nej txhua leej txhua tus yog tias yog Hmoob no tej zaum nej kuj paub thiab. Ho yog hais tias cov nyob ib yam tias kuv nyob rau, nyob Nyab Laj teb yom, nyob rau Nyab Laj teb nyob rau lub tias xeev Huj Yaj yom. Thiab kuv nyob rau tias ib yam tias cov neeg nyob xeev Huj Yaj ces tej zaum muaj coob coob leej ntau tus paub kuv lawm, yog tias cov tias tsis yog nyob xeev Huj Yaj no tej zaum nej sawv daws yeej tsis tau paub kuv li na, vim rau qhov tias kuv twb tsis tau tau tawm tuaj mus sab nraum tias ib yam tias cov nroog loj, cov nroog hais tias muaj neeg muaj Hmoob yom, ces nej sawv daws txhua leej txhua tus tsis tau paub kuv yom. Yog tias ib yam cov tib neeg tias nws paub kuv lawm no ces thov nej sawv daws tias pab nias rau kuv thiab, txawm tias tsis tau paub los thov kom nej sawv daws pab nias rau kuv kom txhawb nqa kuv tus kheej kom tias thaum twg kuv muaj zog ua ntxiv mus na, ces thaum twg tias nej xav tau kev pab ntawm kuv no nej hais rau kuv tau yom, nej hais rau kuv tau kuv pab nej txhua ib yam li hais tias pab nej hais twg tsis hais twg txhob txhawj yom. Peb yog kwv tij Hmoob sawv daws ib tug yuav tsum pab ib tug, peb sawv daws yuav tsum ib tug pab ib tug, yuav txhua txhua tus thiaj li yuav sib txhawb nqa tau yom. Ntsib nej li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws lub sij hawm. Hmo no twb yog tias tsis muaj dab tsi ua kuv thiaj los hais me ntsis lus nyob no rau nej sawv daws xwb yom. Yog li no thov kom tias hmo no yog ib hmo zoo thiab ib hmo tias txhawb nej sawv daws leej twg los pw tsaug zog zoo thiab muaj tsis dab ntub zoo tshaj plaws hais tias tag kis qhwv txiaj kom tau npaum li yus lub siab xav na yom. Ces ua tsaug rau nej sawv daws ntau ntau yom. Ces nyob zoo nej sawv daws na, ntsib nej li no xwb, ua tsaug.